mahalle kişisi, Müslüman kardeşimiz Semenoğlu Aynoğlu'nu ahiret seferine uzatına cinaldık. Barımız Zeytullah Bey, Allah'ın rahmeti olsun. Yine bu barımız için daha da yine farz kifaya derecesinden Sulay Bey. Bana ne dediysen de biz yine takdir diken de seni bilmiyoruz Sulay Bey. Takdir Allah'ın rahmeti bile balığa yan indirme altında Allah Teala bana bu balanın koydu yaşıysa, küp mü rizik olası, küp mü havas olursa, koydu yaşıysa, koydu yaşıysa, borsa da yine yazılgan. Yine bizden aldı ahiretke uçken, etiyeni bulamı, tuğanlar bulamı, bağlılar bulamı. Ya Rabbim, izgiliklerini arttır, soğuklarını arttır. Şimdi bilip ya ki bilmiyorsan, hangi aklarını kafı kıl ya Rabbim. Kabir gazaplarını emin kılıp, kıyamet gününde afırınlar cennette nasip olsun. Barlı kavuldaşlar, yoldaşlar, kayındaşlar, Aynur'un doğanlarının yakınlarının öte de ağır kaygısın ortaklaşalar. Müslüman kaygımızın ortaklaşan. Aynur bizden elimizden uzak şaşı olup, elimizden geroyu olup, ayağımızın geroyu olup, her vakitlerimizi bizden iste kalaşak, o bizden tarih katırıp kalaşak. Rıksat ettiniz mi bana? Татарстан Республика Президенті Рустам Нұрғалиұлы есімімен, Татарстан үкіметінің есімімен Қосандағы Құқмара Йоқташтарының ұйышмасы һәм шақсан өзінің есімімен Айнұрдың ғойлесіне, достарына, туғандарына терең қайғысын ортақлашырға. Ғойлесі кешірген терең қайғыны жеңіл айта алмайтын сөздеріміз. Шулайда сіз шуны білерге тиіш, оның батырлығы мәңгіге біздің қатырда қалашақ. Отандашларының көп бұлынары үшін ол орнақ болып қалашақ. Сәлмен ағай білен, Сәкен апа, шыннан да ауылымызда бек құрметлі ғойды, тұрыш ғойды. Екі малай тәлбиелеп өстірділер, Айнур білен, Илнур. Олар екісі де біздің көз астында өсті. Шыннан да Айнур бек ипле, таныш еді, бек тырыш егет еді. Артығын сөйлешмес, хар вақыт ашық, хар вақыт елмайып тұра. Мәктепіне тәмамынаға шейінде профессионал білім алды. Армия қысылқларында қызмет етіп қайтты. Бұлар барысы да біздің көз алдында еді. Аннан соң Қазан орып синтез жәмғиятына ішке кіріп, Гүл Шешек білен ғойыла қарап, бүгінгі күнде екі бала, бір қыз, бір ол бала өстірелер еді. Барығызның тирен қойғысын ортақлашам, Айнур тыныш ұйықтасын, орынлары жәннет түрлерінде болсын. Примите наши соболезнования от компании «Казанэксинтез», от всего «Сибурхолдинга». Мы семью не оставим, будем всяческую поддержку оказывать на всей протяжении нашей и вашей жизни. Вырастим детей, поставим их на ноги. Он начинал там был сам. Пухара района вышла. Хави харагат ветеран надо. Сезон был Алакай Вазнал Таташарес. Айнурным урдарин кинкалат. Колган дагаларыбыз урнавал житер. Руха узмахтурындавыз. От лица Кукмурского общественного движения «Боевое братство». Примите наши соболезнования. И никогда не задавайте вопрос, зачем и за что погиб ваш сын. Он выбрал этот путь, самый тяжелый путь. Он защищал нашу Родину. От лица «Боевого братства» примите наши соболезнования.